Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Jun 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Tái tái mone hoóde terin Jun banaibálla, bosóre tin sair bar ken Jun mac no aiyér, bafani aiyé, noóile hotá de fura zaibo, ki hotá hoitam, hozonoré boñçaitam, sinta dóre. Aziya bicí maramari soler de eçé Mongdu tedde Tendoi mazé. Mongdu tedde Tendoi mazé, hás gorí Mongdu to bicí maramari soille, ehóno soler. Bái, ende hóbor zanar. Tendoir gán agottú hoi, Tendoir mazé pelin loi maredde, lamattú maredde. Lamattú gáñthittí marer, ar military dhoóñr dhoóñr Tendoir mazé zin, nge plate nge hora, ziyán sorom mazé fóadde, nge peli hal hañsa are doriya hañsa, yíanor mazé de asé dhoóñr dhoóñr hotel ókkol ziín baindé, iínor mazé military zaiyóre sek gorér, uottí bum marer. Yían reporter ókkole zana. အကောင်းဆုံး သတင်းပေးပို့ချက်တွေ ဆက်တိုက်ပါ။ ပထမဆုံးကတော့ စစ်ကောင်စီ လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုကြောင့် ငပလီကမ်းခြေအနီးက ရွာသားတချို့ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရခဲ့တာပါ။ ရခိုင်ပြည်နယ် သံတွဲမြို့နယ် ငပလီကမ်းခြေက ဆင်ခေါင်းကျေးရွာကို စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းကနေ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်မှုကြောင့် အရပ်သား ထိခိုက်သေဆုံးတာတွေ အများအပြားရှိတယ်လို့ အာရက္ခတပ်မတော် AA ပြောခွင့်ရက ပြောလိုက်ပါတယ်။ Kainsu kaiye hoódde, Arakan Teddo hoór ítara, Arakan Teddo bóle. Mog bagire hoóde. Mog bagir torfóttu hoódde, Tendue ekkán ziyán nge peli cúin asé, yíanor mazé maramari soledde, pelin loi maredde, eçé bicí manúic moijjé bóliyoré Arakan Teddo hoódde, zibá Mog bagi asé, Mog bagir torfóttu zanadde. အာရက္ခတပ်မတော် AA ပြောခွင့်ရက ပြောလိုက်ပါတယ်။ AA က ထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေတာကြောင့် ပြည်နယ်အတွင်းက မောင်တော၊ အမ်းနဲ့ သံတွဲမြို့နယ်တွေမှာ နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲတွေက ဆက်ပြီးတော့ ပြင်းထန်နေပါတယ်။ ဒီအကြောင်း Tinnán zagar mazé bicí maramari ór, Aingot mazé edde, Mongdor mazé, ar Tenduer mazé. Iín er bagi ziín hóraf bagi asé, iíne hoódde hotá. သတင်းပေးပို့ချက်ကို အခြေခံပြီး ကိုစံကျော် ပြောပြပေးပါဦးခင်ဗျာ။ ရခိုင်ပြည်နယ်က မောင်တော၊ အမ်းနဲ့ သံတွဲမြို့နယ်တွေကို အာရက္ခတပ်တော် AA က ထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေတာကြောင့် နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲတွေ ဆက်လက်ပြင်းထန်နေတယ်လို့ AA ပြောခွင့်ရ ခိုင်သုခက ပြောပါတယ်။ ဒီလက်ရှိ ရခိုင်ပြည်တွင်း တိုက်ပွဲအခြေအနေကတော့ ဒီမောင်တော၊ အမ်း၊ သံတွဲမြို့နယ်တွေကို သိမ်းပိုက်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ အာရက္ခတပ်တော်က ဒီထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေတာ ရှိပါတယ်။ Mongdu, Aingore, Tenduere hítarar átot mazé kontrol aibólla bóliyoré hítara dase lagatar mehénot gorát táke. ဒါကြောင့်မို့လို့ အဲ့ဒီမြို့နယ်တွေမှာ ဒီတိုက်ပွဲတွေ ဆက်လက်ပြီးတော့ ပြင်းထန်နေတာ ရှိပါတယ်။ သံတွဲမြို့ ကမ္ဘာကျော် ငပလီကမ်းခြေအနီးက ဂေါ့ကျေးရွာအနီးမှာ ပြီးခဲ့တဲ့ ဇွန်လ 3 ရက်နေ့က စတင်ပြီးတော့ စစ်ကောင်စီနဲ့ AA အဖွဲ့ကြား တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေတာပါ။ စစ်ကောင်စီတပ်က Ngepli cúin hoódde yíanot, Gó Céruwa hoódde yíanor mazé Junor 3 taríkka lóti maramari lagatar solat táke. သံတွဲမှာ အရပ်သားတွေကို ပစ်မှတ်ထား တိုက်ခိုက်နေတာကြောင့် အရပ်သား ထိခိုက်သေဆုံး ဒဏ်ရာရတာတွေ အများအပြားရှိတယ်လို့လည်း ခိုင်သုခက ဆက်ပြောပါတယ်။ Bicí manúic duk faiyé ar moijjé. ကတော့ ဒီအရပ်ဖက်ပစ်မှတ်တွေကို လေကြောင်းကနေ တိုက်ခိုက်နေတာရှိတယ်။ ဒီမနေ့ကလည်း ဒီနေ့မနက်မှာ ဒီသံတွဲမြို့အနီးက ဒီဆင်ခေါင်းရွာကို ဒီအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီလေတပ်ကနေပြီးတော့မှ ဒီ jet fighter တွေ၊ နောက် ဒီ Y-12 လေယာဉ်တွေနဲ့နေပြီးတော့မှ ဒါ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်တဲ့အတွက် အပြစ်မဲ့ပြည်သူအများအပြား Tengong Céruwa hoódde híyanot mazé yó Y-12 hoódde pelin íin loiyóre ar jet pelin loiyóre lagatar mariyóre bicí manúic duk faiyé. သေဆုံးဒဏ်ရာရတာရှိတယ်လို့တော့ Bicí manúic moijjé hoódde hóbor asé. သေဆုံးဒဏ်ရာရတဲ့ ဒီကိန်းဂဏန်းအတိအကျကိုတော့ မသိရသေးဘူး။ Hodún hoi no fare. ဆက်လက်ပြီးတော့ ဒါ စုံစမ်းနေဆဲဖြစ်ပါတယ်။ အခုလို စစ်ကောင်စီဘက်က အဆက်မပြတ် ကြည်း၊ ရေ၊ လေ စတဲ့ ဘက်စုံကနေ တိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့် ဒေသခံတွေကြား အသက်အန္တရာယ် စိုးရိမ်မှုတွေ ဖြစ်နေရတယ်လို့ လက်ရှိ ငပလီမှာရှိနေတဲ့ ဒေသခံ အမျိုးသမီးတစ်ဦးက VOA ကို ပြောပါတယ်။ စိုးရိမ်စိတ်က ဘယ်လိုပြောရမလဲ။ Ibá inti maiyafua uggúa ye hoódde hotá report, beci maramari soledde yían. နေတာဆိုတော့လေ၊ ဟို ဗုံးကျတယ် ဘာညာသတင်းကြားရင် ဘယ်နေ့များ ငါ့အိမ်ကိုကျမလဲ၊ ငါ့အိမ်ခေါင်ကြီးပေါ်ကပြန်၊ ငါ့အိမ်ခေါင်ကြီးပေါ်ကပြန်သွားတာလားပေါ့။ လက်နက်ကြီးကျတော့လည်း ညီမတို့က ကျည်ထိုးသံတွေကအစ အနီးကအကုန်လုံးကြားရတယ်ဆိုတော့လေ၊ ဟို စိုးရိမ်စိတ်ကတော့ ဘယ်နေ့ဘာဖြစ်မလဲမသိတော့လေ၊ အရမ်းစိုးရိမ်နေရတယ်။ ဒါ့အပြင် တိုက်ပွဲတွေကြောင့် ငပလီဒေသခံ အများအပြား ဘေးလွတ်ရာကို ထွက်ပြေးနေကြရသလို Zaibo hoçé zaga no faidde, añára keéngorí zaiyum boi yían sinta goródde hoçé zaiyum. ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဒီအခြေအနေက ဒါ လုံးဝ ဟို ပထမဦးဆုံးကြုံဖူးတဲ့အခြေအနေပေါ့နော်။ ဘယ်သူမှ ဟို ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အရမ်းထိတ်လန့်ကြတယ်။ သူတို့အစောကြီးတည်းကပဲ အခုရွာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ လူတစ်ဝက်လောက်ကမရှိတော့ဘူး။ ညီမတို့ရပ်ကွက်တွေ ရွာတွေထဲမှာ အကုန်လုံးကတော့ Ítarar farar mazé adá manúic uddá nái, beci issá manúic giyói, dhoóñr dhoóñr hótel ókkolor mazé bum mari diyé. လူတစ်ဝက်လောက်ပဲရှိတော့တယ်။ အခု တိမ်းရှောင်ဖို့အခြေအနေကတော့ အခု လွယ်တော့မလွယ်ဘူးပေါ့နော်။ သူတို့က လမ်းတွေပိတ်ထားတယ်ဆိုတော့လေ။ ဒါပေမဲ့ အချို့အခြားသော ကိုယ့်နည်းကိုယ့်ဟန်နဲ့ ရွာတွေသွားပြီးတော့ ရှောင်လို့ရအောင်တော့ ပြင်ဆင်ထားတာမျိုးတွေတော့ရှိတယ်ရှင်။ ဟုတ် ဟုတ်။ သံတွဲမြို့နယ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ ကမ္ဘာကျော် ငပလီအပန်းဖြေကမ်းခြေရှိရာနေရာမှာ Zaibar honó rasta nái, sarimikkattú bon gorí raikké, yián beci important hotá. Zaibar honó zaga nái, sarimikkattú bon gorí raikké. Decóitta ókkole ziín report de, hotá híinor bútore sóiyi táke. တိုက်ပွဲတွေ စတင်ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ ဇွန်လ 3 ရက်နေ့ကနေ 30 ရက်နေ့အထိ ငပလီလေဆိပ်ကိုလည်း ပိတ်ထားတယ်လို့ လေယာဉ်လက်မှတ်အရောင်းဌာနတွေက ထုတ်ပြန်ထားကြပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ တကျော့ပြန်တိုက်ပွဲတွေ စတင်ခဲ့တဲ့ Airport wagaira só gáñth guñth zedún asé beggún bon gorí raikké sorkare. 2023 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့ကနေ 2020 2023-or Novemboror lota cúru goríyore. 4 ခုနှစ် မေလ 12 ရက်နေ့အထိ 2024-or Mer 12 tarík foijjonto. 6 လတာကာလအတွင်း အရပ်သား 188 ဦး 6 mac foijjonto mazé moijjé de manúic 188 zon moijjé. သေဆုံးခဲ့ရသလို အရပ်သား 380 ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ အာရက္ခ 380 zon duk faiyé. 6 macor bútore 187 zon moijjé. 380 zon duk faiyé. Iín Arakan Teddo hoódde zibá Mogor zulumkur baki asé, íbaye hoódde. တပ်တော် AA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အရပ်သားပြည်သူ 148 ဦးကိုလည်း စစ်ကောင်စီက ဖမ်းဆီးထားဆဲဖြစ်တယ်လို့ 148 zon maincóre dase military sorkare bandi raikké loigiyói dóri. AA က ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်ခင်ဗျာ။ AA ye hotá iín, AA zoriya maincóre zanadde, eriya Mog bagiye maincóre zanadde. Apke ekkán ciz kiyal goró, zara Rohingyar zulumkur ókkol asó, damic ókkol asé eriya. Gura koume dhoilla sar, ítara dhoilla sar mani ítara damic buliyóre buza za. Koume ítarare damic, setting, dagabas, bailla gór, einla kessú buza za. Manúic híinor zoriya Mog bagire bol dedde híinor zoriya koumor nuksan ódde yián tará hoói no fare deri. Hoói fare, koumor loi ulda solile koume kessú no goré de yián, koume iínoré zeto fae eto zulum goille koume izzot goré. Zodi se zulum no goille no dhora de yián, ítara hoói faijje de, hoó uggúa maincé. Engori zulum gorédde udda manúic híine ódode tíai sai táikke de dikkáne. Gura 2-4 lak, 100 lak manúic thái faribó de, zulum gorédde híinor mukabelar mazé honikiye no zaibó. Tó goi íte ki gorí fare sai, Allah asé de none, en hoó. Allah ki háttun nái né? Allah beggúnottú asé. Ítattú yó asé, íte yó dhake, Allare dhaki dhaki, Feruane yó Allare dhaki dhaki zulum goijjíl de. Ótoene. Tó étalla ítara sai sai, sai sai, keéngorí zulum goille manúic iín duk faibó, zulum faibó, yíanoré sai sai gorér, gura koum thiya, dase zulumor cakkir mazé roiyé táker. Te ehón ítarar ar koumor beggúnottú ei cizzán báfa foittó de, ekkán ciz beci zorurot asé de, báfi farór nan. Moge loi félaiye de en hoór, hode gáñth guth beggún bon gorí aijjé, airport gáñth beggún bon gorí aijjé. Untí loi félaiye de en hoór, hode airport gáñth beggún bon gorí aijjé, gáñth bon gorí aille hoikká zaibar asé manúic. Guri guri odot morer deri. Yián endilla moribó de. Kende guri guri ódot mazé moribó de. Guri guri ódot mazé marile more fán, in sorkare héngori plan banai, sóraiyé de asé, ítarar gáñthi guthi ziín asé, ín logiyói de. Accá, ene, étala guri guri maribó de. Toi, onora ki saiyó, onora de zulum hoinna na. Ediggín maincór bútore uggúa kuñire gaggúa de ibare kiccú guri no farer, duwa kuñire gaggúa de ibare kiccú guri no farer. Ibare hone ki ekka sei udda no hoódde. Ediggín maincór bútore duwa kuñir, tinnúa kuñir. Toh, en hoilé tuáñra de zulum hoinna. Étalla Allaye Kuranor zoriya sobut gori diye, Kuran hoódde iba very important ciz, zoruri ciz. Allaye híbar zoriya íbare zeto foriba, eto tuáñr demak kúli dibo, tuáñre duniyaittú jonnot loi asan gori dibo. Allah hoódde zetokkón foijjonto tuñí nizore nize no bodolo, Allaye tuáñre bodoli no dibo. Tuñí nizore nize kucíc goriyóre zetokkón foijjonto zulumor mukabela no goró, óine, duwa kuñire guñça dui sair 10 lak maincóre loradde, héndilla zulum furokkolore zetokkón foijjonto héndilla kuñirore tuáñra loraiyóre, de asé ki nam hoó, kessú no goró, Allah tuáñrar halotore bodoli no dibo, héndilla táiba de. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.